Nyang geutanyoe hormati lagée geutanyoe muliakan, nyang pertama, ureuëng syik geutanyoe bersama, Abu Raja Imum Syik Keumasjidan, dan juga yang mulia gurée geutanyoe bersama, Walid, dan juga kepada gurée Samsul, dan kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang laén, Teungku Umar dan lain sebagainya yang hana mungkin tasebutkan nama satu persatu karena watée nyang keuburu keupepet dengan peunan ngon masa geutanyoe. Nah, jadi nyang kamoe hormati lagée kamoe muliakan, Teungku Keuchik ataupun pejabat yang menjalani tugas keuchik, dan juga Teungku Imum ataupun yang menjabat sebagai yang menindaklanjuti tugas Teungku Imum, dan kepada mandum ureuëng tuha, Teungku Sekdes, Bendahara, para tuha peuet, tuha lapan, kepala dusun, mandum kaur nyang na dalam gampông, khususnya kepada para ketua pemuda dan beserta jajarannya pemuda yang telah senantiasa berusaha sebagaimana yang ka tarencanakan lé geutanyoe jiôh-jiôh sebelum malam nyoe, padum-padum thon nyang ka u likot, lheueh tameuduek-duek, tameupeugah-peugah. Alhamdulillah, buet mulia nyoe mantong neupeuizin lé Allah, walaupun seala kadarnya di gampông geutanyoe, di desa geutanyoe, di gampông Pandrah Kandéh nyoe. Semoga amal kebajikan nyang tanyoe lakukan uroe nyoe, dari doa bersama bunoe kepada ureuëng syik geutanyoe masing-masing, kepada ahli arwah keluarga geutanyoe dan umat Nabi Muhammad, juga geutanyoe berdoa dengan sebab tasamadiyah, tapeumulia bulan Ramadan dengan cara tapeumulia para yatim dan piatu. Semoga keu ukeue nyoe tamu'ue lé geutanyoe kali nyoe. Ha, talhom bijéh nibak kali nyoe. Beuneutamah rahmat, neulipat ganda rezeki lé Allah, supaya ngat mudah bak tapeujalan nyang neupeurintahkan lé Allah. Kemudian, teurimong geunaséh kepada mandum masyarakat Pandrah Kandéh, baik inong dan agam, nyang mantong tameudukong-dukong, tameutulông-tulông di ateueh hal nyang mulia lagée nyoe. Dan juga kamoe berterima kasih banyak yang tak terhingga kepada mak daripada aneuk yatim, ataupun wali daripada aneuk yatim, ataupun keluarga besar daripada yatim piatu nyang na di Pandrah Kandéh, nyang di mana nibak uroe nyoe neupeuizin kepada kamoe nyoe untuk kamoe tueng keumuliaan melalui titipan Allah, rahmat Allah, maghfirah Allah, bahkan sebab daripada itqu minan nar, nyang di antara laén neupeusabab lé Allah. Ka lheueh neupeugah bak Rasulullah nyang bahwa ata nyan na bak aneuk yatim, na bak aneuk meudui, dan juga na bak para fakir miskin di mana pun mereka berada. Jadi bak uroe nyoe saboh keumuliaan. Nyang pertama kepada pribadi ulôn tuan. Pribadi lôn, lôn berterima kasih banyak kepada mandum mak daripada aneuk yatim ataupun keluarga daripada aneuk yatim nyang na di sinoe, nyang ka neupeuizin kepada lôn dan neupeuizin kepada kamoe nyoe untuk kamoe jak geusuek ulée aneuk droeneuh, untuk kamoe jak salaman dengan aneuk-aneuk titipan Allah bak droeneuh dan wasiat Rasulullah bak droeneuh. Keumuliaan nyoe hanya dapat kamoe ucapkan teurimong geunaséh nyang tak terhingga kepada mandum ahli keluarga dan kepada mandum para pemuda nyang ka neumeuseuleuah, neuilah daya, neucok awak nyoe nyang hana ngon ijak, neuba keunoe meulasak dan neutanggong jaweueb untuk tapuwoe lom keudeh u rumoh óh watée lheueh berbuka puasa. Jadi, hana payah neulakée terima kasih bak lôn. Meuseu lheueh acara nyoe, terima kasih Abiya bri that. Ka neujak bak acara kamoe uroe nyoe hana payah. Lôn lah uroe nyoe nyang berhak berterima kasih kepada ureuëng droeneuh. Sabab meunyoe aneuëk nyoe hana neupeuteubiet meulasat, mungkin hana lôn tujan pajan bak saboh masa pajan nyang neubri izin di Allah. Meunyoe na panyang umu lôn tuan dalam donya nyoe, payah lôn jak seutôt keudroe, lôn jak keudroe pat rumoh gobnyan, lôn paleng kureueng lôn jak salam deungon gobnyan. Walaupun hana lôn teupeue bi sapeue, tetapi di rambut mereka, di mata mereka, dalam relung hati mereka, di situ tersimpan banyak cerita. Di dalam tuboh aneuk yatim piatu dan fakir miskin, le that Allah neusöm rahasia. Trok bak tingkat Nabi neuyue peugah, neuyue peugah lé Allah Taala bak Rasulullah, "Man la yarham la yurham." Ureuëng nyang hana sayang kepada umat lôn, geucabot kasih sayang Allah kepada ureuëng nyang han tem sayang kepada umat lôn. Leubeh-leubeh umat nyang geumaksud nyoe ureuëng nyang na dikeue mata geutanyoe. Awai teungku. Nyoe kon tajak lom cerita duka, kon tajak peugah cerita yang sudah berlalu, tetapi nyoe keuh nyoe kehidupan. Adak hana tapeugah meunoe cit kehidupan. Awai-awai watée nyan, hai lôn lôn lakée meu'ah sibak ureuëng droen beurayeuk that. Mungkin dalam masa-masa nyoe, dalam thon nyoe, kon ka lôn peuleueh, kon ka lôn tiek. Tapi le that buet teungku nyang payah tapeubuet. Meu'ah beurayeuk kon hana lôn jak saweue. Teukeudi neupeugah peue, ilée biang geujak lé bak tanyoe beungéh geuh. Hana. Teukeudi meunyoe na ureuëng peuseuleusoe nyang tajak-jak nyan, han ék pih lé tajak. Ka hék ka jra, sakét makét tuboh. Tetapi lôn bertanggung jaweueb di ateueh putra nyang ka tapeugah-peugah beureugon, beuet bék maté, gurée teutab takirém. Nyang gurée nyan geutem jak alhamdulillah, cuman neumeupeuthen-peuthen nyang beuet nyan bék maté. Watée tabeuet-beuet jameun, ka na tapeugah tapi. Peue tapeugah? Uroe nyoe geutanyoe tapakat santôn aneuëk yatim gob. Hana tatujan pajan geubalek cerita lé Allah. Hana treb lheueh nyan, akan trok teubalek keujadian, ureuëng laén dijak santôn aneuëk yatim geutanyoe. Lôn baroe jih watée di Lueng Teungoh. Ayah lôn, Allahummaghfir lahu warhamhu, teumasok panitia santunan aneuëk yatim di desa Lueng Teungoh. Watée manyak-manyak lôn. Watée lôn mantong cut, lôn mantong SD, mantong lôn jak bak SD Tufah, óh watée ka toe-toe uroe raya lagée nyoe, teumasok salah sidroe daripada panitia peunyantôn aneuëk yatim piatu nyang na di desa Lueng Teungoh adalah ayah lôn. Beliau neutem mita sumbangan, karena kadang han sép péng nyang ka na, neutem jak cukéh na ngon sidroe dua, lôn teupeue cerita nyan ka dudoe-dudoe. Sampai trok keudeh u Bireuen, bak ngon-ngon gobnyan sesama peugawée, geumupakat-pakat, meujok-jok bacut-bacut sapo, neupeugah na santunan aneuëk yatim di gampông di saat ka malam uroe raya. Watée nyan hana meu-eu lom. Hana meu-eu that keu santunan aneuëk yatim. Cuma ilée gampông laén hana lôn teupeue na peue hana bak watée nyan. Kira-kira daerah thon 1912, thon 1912, 93, 95 nyan, mantong ubit-ubit lôn. Nyoe daerah thon nyan. Mantong manyak-manyak lôn. Thon 90, ilôn deungoe. Lôn kalon. Ureuëng gampông, ureuëng syik-syik. Óh watée malam uroe raya, teuma geusanton malam uroe raya. Kadang-kadang geusanton malam mameugang. Ngat jeuet ibeulanja baju sapo, hana le-le teungku geujok. Meunurot péng bak watée nyan. Geukuteb péng dalam desa. Saboh rumoh watée nyan 5000 rupiah. Jadi geupeugah pengumuman lé Teungku Imum ateueh keuputusan musyawarah bersama, watée nyan lôn teupeue geutarek péng per KK 5000 rupiah. Pajan geujok péng nyan? Watée geuseutur péng untuk wot kanji, pribadi-pribadi KK geumé péng 5000 geupeugah keu aneuëk yatim. Breueh, Meudua lhèe boh mok ataupun saboh mok. Péng 5000, breueh saboh mok ataupun saboh reugam untuk geupeuleungkap keusantonan aneuk yatim. Nyang lôn keuneuk peugah, lheueh geusanton-santon aneuk gob lé almarhum ayah lôn beuseurta ureuëng gampông lôn teungoh. Hana teujalok memang han trok pikeran teuh. Lagèe nyan keuheundak Allah, lagèe nyan takdir Allah. Bak thon 2000, Allah Taala neucok pulang ayah ulôn tuan. Meuninggai. Woe bak Allah. Nyang lôn keuneuk peugah nyang tahe lôn. Ayah lôn jameun ureuëng santon aneuk gob, tiba-tiba dikeue mata lôn, ureuëng gampông lôn geusanton adoe lôn, Teungku Jarjani. Teungku Jarjani ngon Teungku Badratun Nafis. Watèe meuninggai almarhum ayah, watèe nyan awaknyoe mandua dalam usia yatim. Lôn ngon Teungku Maryam ka lewat usia ka trok ka balek, hana lé yatim dua, yatim dua. Mak lôn rab pansan geugeuklik, geudong i luwa, hana geutuho-tuho pih meubayang. Barô thon nyang ka u likot, ayah lôn geumat ulèe aneuk gob. Lam thon nyoe, gob lah nyang mat bak ulèe adoe lôn. Ini adalah realita kehidupan. Dan watèe nyan keuh lôn mulai mengerti. Peue atra nyang na bak até adoe, ipeugah bak tanyoe aduen. Itanyoe aduen na reuncana tapeugah bak adoe, tapi hana tateu'oh peugah. Na hana teungku meuklik-klik, i adék klik, i lôn klik, pakon klik, uroe raya ka toe, soe bloe bajèe uroe raya hana. Padahai kamoe hana pernah hana bajèe uroe raya. Na mandum bajèe uroe raya. Bak 20 Ramadhan, bak 28 Ramadhan habéh teulat. Até mantong na almarhum droe geuh ayah, ka seuleusai masalah pakaian kamoe. Bak malam 29 Ramadhan, lheueh meuninggai ayah lôn. Nyan watèe nyan keuh lôn ka lôn mulai susun reuncana dalam pikeran lôn, pakiban dan pakiban. Bak soe lôn lakèe tulông, watèe lôn kalon adoe lôn iklik, ijak tanyong bak lôn, "Abang, ék na bajèe uroe raya lôn kali nyoe, raya that-that umu." Lôn klik, beutôi-beutôi lôn klik. Tamong adék lôn iwoe meulasah, lôn pike sawa deuet, kareuna iklik biet-biet. Rupa jih ngon-ngon jih meulasah dicerita ka lheueh na bajèe barô. Ai peugah, ai geuh kana silop andui, watèe nyan hayeue that silop nyan, kana Homyped di gob, kana silop nyoe, kana silop jih. Ideungoe jih teungoh ibeuet i meulasah, mubayang dalam jiwa jih, dalam pikeran jih. Pakon i gob kana bajèe uroe raya, i jih hana. Ibeudôh dari si meulasah diwoe u rumoh. Lôn teungoh lôn duek dalam rumoh, dua lôn tinggai rumoh. Ha, magun dua sawo, pajoh peue nyang na mudah. Itamong u dalam poh 12 malam. Idong bak pintoe nyang na meuléng-léng ie mata. Lôn tanyong bak jih pakon keu klik. Nyang na ijaweueb meutamah raya imoe. Dudoe yak wa tu'ot lôn yak éh lam leumong lôn. Lôn tanyong pakon keu klik adoe meutuwah. Ka peugah. Na lôn mantong geulantoe ayah. Itanyong treuk, "Abang, ilôn na bajèe uroe raya kali nyoe?" "Péng lôn 1000 adak saja kon." Hana péng lôn watèe nyan. Hana meutateu'ong pih péng. Nyan breueh yak lakèe bak miwa. Lôn yak lakèe bak kak meuné meunyan jai. Lôn yak lakèe bak nèk Mia, pat nyang na idéh lôn teungoh. Watèe hana breueh kareuna mak hana i gampông. Nyan ban-ban meuninggai ayah. Man abi ya biya hana geubantu droe teuh. Watèe nyan abi kon lagèe takalon uroe nyoe. Dudoe ban-ban teuh. Meunan cit abati. Abi cit ban geuwoe ulôn teungoh. Bagian bloe breueh siteungoh aré, bagian bloe breueh siaré. Hana péng, hana beulanja geubri lé Allah. Nyan bak thon-thon nyan. Dan bak malam nyoe, bak uroe nyoe. Keujadian nyang na bak lôn teujadi bak geutanyoe uroe nyoe, bak geutanyoe nyang na i gampông. Almarhum Teungku Keuchik, lôn peugah bak gobnyan almarhum, "Bang, nyang bèk tuwoe neuh santunan aneuk yatim." Gèt, Abiya. Lôn peugah bak almarhum Teungku Imum, mandua neuh ka almarhum. Mandua ka woe bak Allah. Para peujuang-peujuang keubajikan nyang memang ureueng dong barisan depan, mandua geuh uroe nyoe ka woe bak Allah. Tinggailah amanah bak geutanyoe uroe nyoe. Lôn tanyong tanyoe bak Abu Raja. Teungku Keuchik almarhum na aneuk yatim? Na, neujaweueb. Nyan abang seulaku geulantoe karena adoe kureueng sehat. Nyoe keuh meunan keujadian lôn uroe jih. Lagée jih jak u meulasah uroe nyoe, ijak cok santunan adoe. Watée nyan, watée sakét Teungku Jarjani, nyang seumeubeuet inoe meulasah nyoe kadang-kadang até lôn gantoe, lôn nyang jak, lôn jak cok sumbangan. Artinya santunan nyang neujok lé ureuëng gampông untuk lôn puwoe keu adék lôn dua droe. Keujadian nyoe akan terus berlanjut. Mungkin idroe hana itanyong lé adoe keuh. Hana ijak tanyong bak droe keuh. Bang, na neubloe bajée uroe raya keu lôn. Pakon? Hana iteumanyong, kadang hana teuingat, ataupun ka lheueh meubloe. Maka hal nyang lagée nyoe, status nyang lagée nyoe, keujadian nyang meunoe-meunoe, hana yatim aneuk tanyoe, yatim tucoe. Hana yatim aneuk tucoe, yatim aneuk keumuan teuh, ataupun mutui keuluwarga teuh. Dan itu adalah hal yang biasa dalam kehidupan geutanyoe di dunia nyoe. Maka oleh karena nyan, mari sama lé geutanyoe bahu-membahu, bantu-membantu. Nyoe kon ka seuleusai. Kon ka seuleusai tasanton, kon ka lheueh. Ilôn sabe lôn peugah, hawa lôn that, geuudeb santunan uroe raya di masjid. Teutapi kareuna hana lôn rumpok musyawarah. Pakon hana meurumpok musyawarah? Kareuna ngon keusibukan-keusibukan. Nyang lagak that santunan nyoe lagak lam buleuen Ramadhan, leubeh-leubeh seupôt 27. Soe tuoh kadang cit malam Lailatul Qadar. Kareuna meunyoe takalon surat dalam Al-Quran, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruh, inna anzalnahu fi lailatul qadr." "Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadr." Nyan ayat surat nyan na dalam Al-Quran. Jadi, watée takalon uniknya Al-Quran, huruf nyang na bak surat "Inna anzalnahu fi lailatul qadr", meunyoe tabilang sikrek-krek, alif phon tatuléh, nun dua boh sabab nun tasydid, inna, dasai droe innana, geupeutasydid, nyan lagée nyan cara bilang. Jumlah huruf jih meunyoe tabilang 114 boh huruf. Jumlah surat dalam Al-Quran 114 boh surat. Oleh nyan, jumlah juz dalam Al-Quran 30 juz. Jumlah kalimat dalam surat Al-Qadar, bak surat Qadar, juga 30 boh kalimat. Hatta hiya matla'il fajr, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya." Nah, hiya. Nyang meunyoe tabilang hiya nyan bak kalimat keupadub iduek. Kalimat nyang ke-27. Dan meunyoe tapeugah le lom. Ha, artinya na ulangan-ulangan huruf. Arti jih ureuëng nyang na udeb peunan perkalian geuh. Ha, nyang geukalon hikmah. Karena Al-Quran nyoe sampai dengan kapan pun mantong tetap dalam rahasia Allah, kecuali Allah Taala peumudah keu tapaham bagi ureuëng-ureuëng nyang neubri keuhormatan di Allah. Soe tuoh kadang teumalam malam 27. Lailatul Qadar. Berarti tanyoe seupôt Qadar tapeugét. Bak beungoh uroe raya ka hana le. Meunyoe até taseumike, taci seumike. Hai na watée mantong meudua lhée uroe treuk, meudua lhée malam treuk. Hana payah le. Keu geulantoe tasalam beungoh uroe raya. Até nama aneuk yatim nyang, aneuk yatim nyang jak u masjid. Yatim piatu nyang jak u masjid. Ataupun untuk kalifon, tacok ilée ata keumukiman droeneuh. Ha, keumukiman kidée. Ha, padum droe na ureuëng lagée uroe nyan. Tamusyawarah ramé-ramé. Beungoh uroe raya, lheueh acara khutubah, lheueh seumayang uroe raya, lheueh khutubah uroe raya lam Qadar. Sigohlom tawoe, cidong ilée siat mandum, sigohlom tameu'ah sabe keudroe-droe teuh, ci salam ilée ngon awak nyoe siat. Bak beungoh uroe raya geuyue geusok ulée aneuk yatim bék tapeulikot lé geutanyoe. Karena Nabi neupeugah, geuyue geusok ulée aneuk yatim beda cara geusok. Meunyoe geusuek ulée aneuk yatim dari sinoe, dari likot keunoe ukeue. Meunyoe geusuek ulée aneuk meutui dari keue u likot, ataupun aneuk miet biasa dari sinoe u likot. Pakon meunan? Pakon beda cara geusuek? Meunyoe geusuek ulée aneuk yatim, tanyoe peureulée beuteubiet desya. Artinya, meuseubab lah. Han, watée tabeuet rot dari inoe, meuteut sebanyak rambut yang ada di kepala mereka, maka akan Allah Taala ampuni dosa-dosa orang yang mengusap kepala para yatim. Meunyoe teukeudi geusuek rot keue u likot, nyan geukheun geusuek gaséh sayang. Bak beungoh uroe raya, geuyue geusuek, geuyue peutimang, awak nyoe beubeutôi-beutôi meuhi ureuëng nyang mulia. Maka dalam hal nyan, dalam peukara nyan, meunyoe teukeudi mungken, hana mungken uroe raya nyoe, nyoe keu tacok wacana keu até haji ndreuk. Mai droe na biaya idéh teumeujid droe na neupeugét. Dari phon mulai seumbahyang. Sithon phon. Thon phon glöng tameh. Ka pakat seumayang ateueh tanoh, watée nyan keuh ka tamulai pakat santôn aneuk yatim nyang na dalam sagoe dayah na lhée boh gampông. Nyang jumlah awaknyan leubeh kureueng bak watée nyan na 37 droe, tamah ngon aneuk yatim dayah watée nyan na padum-padum droe. Leubeh kureueng 50 droe kamoe santôn peurtama bak beungoh uroe raya lheueh khutubah uroe raya. Sabab taneuk jak jak u rumoh, taneuk jak seutôt bak rumoh maséng-maséng, han tareumpok seutôt, beuneupatéh, han tareumpok. Ha, tateubiet di masjid ka hana teudoh lé awaknyan. Taneuk preh bak jurông kadang hana iwoe, tawoe tanyoe hana iwoe jih. Maka menyantun aneuk yatim nungku kon sithon tiga. Uroe nyan ka lheueh tatantu dara puasa ramé-ramé. Nyoe keu-keu. Keu-keu lôn ka lôn peugah-peugah. Ka dari malam nyan lôn peugah. Lôn mundur bak panitia acara nyoe hana. Tapi untuk ke depan, thon ukeue bak menyambut buleuen Ramadhan, meunyoe pakat santôn, lôn ikot. Lôn dong ikeue, hana lôn peugah ikeue, hana lôn peugah likot. Cuman ilôn berusaha, lôn mita sumbangan seala kadar, han ék lôn bantu le, lôn bantu meusidroe aneuk yatim. Nyoe ka lôn pulang bak keucamatan. Ban lhée boh keucamatan ka lôn peutanggong jaweueb bak ketua pemuda maséng-maséng untuk menyambut Ramadhan ukeue. Lôn hana ambil bahagian dalam bermusyawarat, tetapi ilôn mengambil kesempatan untuk berbuat asoe keputusan rapat. Pakon jra lôn that. Nyoe payah lôn bi thée bak ureuëng Pandrah, sabab Pandrah nyoe jinieng cit. 76 juta meureumpok péng santunan aneuk yatim Keucamatan Jeunieb Raya baroesa. Bék neupike reutôh-reutôh juta. Lhée boh keucamatan imita péng lé ureuëng nyang mita lheueh na lheueh tan, teutapi nyang ipuwoe laporan 76 juta dari lhée boh keucamatan. Leubeh kureueng 84 boh desa meureumpok péng 76 juta. Meusaboh gampông seujuta tan. Aneuk yatim di Jeunieb Raya padum droe biya nyang teupeugét paket, nyang paket nyang soe jak cok, nyang ureuëng jak cok. 987 boh paket. Nyan jumlah yatim piatu nyang tacok tamé u meuseujid malam nyan dari Palembang sampai Pandrah. Lhée boh keucamatan tamita breueh. Nyoe lôn lapor bék meuhaba-haba, payah lôn jaweueb sabab. Bék pane nyoe pane jih. Peugah nyoe peugah jih duek. Breueh nyang itamong dari masyarakat lhée boh keucamatan, siton 600 kilo. Peureulée breueh 10 ton. Itamong siton siteungoh. Nyang laén pat neucok Abiya, lôn mutang. Padub yuem breueh 10 ton? 97 juta. Péng nyang itamong bak desa meukeubreue hana sép. Tajok seudeukah keu awak nyoe 200 ribée saboh, seutrop dua boh, taneuk tamah laén ka hana keukuatan. Man pane péng, dudoe tayang mita. Lôn teulipon soe nyang mungken lôn teulipon, lôn pit mata. Trok bak tingkat singoh santôn, malam singoh santôn, seupôt nyoe mantong lôn jak seutôt ureuëng lôn lakée mutang péng dan gohlom tabayeue. Kon kuyue bayeue bak droeneuh, teutapi lôn peugah, lôn peubuet nyoe kon keu pribadi lôn. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, ureuëng Islam geutanyoe. Pengkhianat dalam Islam, ureuëng nyang han tem pham keuhidupan aneuk yatim, nyang han tem bri gaséh sayang keupada fakir miskin. Hana peue tapeugah nyoe tapeugah jih, Allah teutab geucam geutanyoe pengkhianat. Soe nyang Islam wajéb tanggong jaweueb keu aneuk yatim. Wajéb tanggong jaweueb keupada fakir miskin. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Singoh uroe kiamat, Allah Taala akan geuteumanyong bak geutanyoe, kiban tapeutimang aneuk yatim, kiban tahadapi fakir miskin nyang na inoe dalam dunia nyoe. Nyoe keuh nyoe teungku amanah nyang payah tameuputroe-putroe, tameujaga-jaga, tameubantu-bantu, tameukalon-kalon. Uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk tanyoe. Uroe nyoe yatim aneuk kumon gob, singoh mutui aneuk kumon tanyoe. Uroe nyoe janda kakak ipar gob, lusa raya kadang janda adoe ipar geutanyoe. Nyan ata ka biasa donya nyoe teungku. Karena Allah Taala ka lheueh neupeugah, Allah lah yang menjadikan kematian dan kehidupan, tujuannya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Moga-moga geutanyoe leubeh-leubeh seulama buleuen Ramadhan nyoe beuna amal keubaikan nyang jroh. Andai kata tawoe bak Allah, beuna lah peue tapuwoe syedara meutuwah. Meutuléh dalam kitab Lataiful Ma'arif, karangan daripada salah saboh kitab nyang neukarang lé wali Allah, mazhab Hambali. Geupeugah dalam kitab nyan teuntang keumuliaan Ramadhan. Ulama-ulama jameun, peunoh 6 buleuen. Pajan geukira 6 buleuen? 1 Syawal sampai 30 Syakban. Dari 1 Syawal sampai 30 Syakban, nyan ureuëng nyan geumeudoa tok sikrek, "Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe beutrok bak Ramadhan." Ka trok, tapeugah singkat cerita. Watée ka trok lam buleuen Ramadhan, geumeudoa cukup jai. Lam buleuen Ramadhan, peue nyang teuingat geumeudoa sabe? Nyang paleng seuréng geumeudoa, doa, "Allahumma inna nas'aluka," lagée tanyoe baca-baca tadi. "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Óh lheueh nyan doa, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin," doa-doa nyan tu. Watée ka trok malam uroe raya, lé ulama-ulama jameun nan teupeue geupeubuet. 6 buleuen dari 1 Syawal, nyoe ka lheueh Ramadhan. Phon geumeudoa ilée beutrok umu keu bak Ramadhan. Watée ka abéh buleuen Ramadhan, geumeudoa uroe malam pajan-pajan nyang geuseumayang seulama 6 buleuen treuk. Ya Allah, ubena doa nyang kamoe meudoa seulama buleuen Ramadhan, beuneuteurimong doa kamoe nyan, ya Allah. Hana geumeudoa sapeue lé lé buleuen Ramadhan. Nyang geulakée bak Allah, beugeuteurimong doa nyang geumeudoa seulama buleuen Ramadhan. Pakon? Karena doa seulama dalam buleuen Ramadhan, meunyo tameudoa seb syarat, leungkap deungon rukun, insya Allah pasti akan geumustajabah lé Allah. Seumoga ureuëng nyoe jeuet keu saksi, aneuk mulia-mulia nyoe jeuet keu saksi, aneuk meutuwah, meudoa aneuk bak Allah, keupada kamoe-kamoe mandum, meudoa keu ayah, meudoa keu mak, beuseumanté-seumanté, bék batat-batat, beujimot-jimot jak beuet, sayang keu ureuëng syik, bék tinggai-tinggai seumayang, meudoa keupada mandum kamoe, keupada abang-abang, ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe, beuseuhat, beuaman, beuseujahteura, beujiôh daripada segala mara bahaya, nanggroe dalam fitnah, fitnah besar. Macam-macam lôn tadeungoe beurita. Di Palembang, 1200 boh seumeujid hana seumayang uroe raya. Nyan ka ipeugah pengumuman, tôb maté. Pakon? Corona ka iteubiet yue ateueh ipeugah. Man putra ka keumeunan. Fitnah. Fitnah sedang terjadi. Maka bék tapeulikot. Lusa raya trok u gampông tanyoe bék na peugah bék. Hai jeuet, nyoe hai jeuet, nyang kana ijeuet gob. Ha, nyang kana ijeuet gob. Ijeuet teungku, sabab teujeuet ngon han kon bak geutanyoe. Bak keuheundak Allah. Meunyoe bit tapeulikot-peulikot, takot-takot. Ha, geupeuteukeujot geutanyoe lé Allah. Na'udzubillah min dzalik. Hanya ono nyang kita sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون